Alhamdulillah, terima geunaséh nibak malam nyang mulia nyoe. Nyang pertama, geutanyoe mengucapkan puja-puji keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala di ateueh nikmat, karunia, dan pemberian yang selalu di luar akal pikiran geutanyoe manusia, tetapi Allah Taala mampu memberikan yang terbaik yang dibutuhkan oleh para hamba-hamba-Nya, termasuk geutanyoe pribadi dan geutanyoe sendiri yang menerima nikmat Allah Taala yang luar biasa. Teuh abang ho. Tetap tak leh. Peugah tamong lé bian masjid. Selanjutnya, selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat kasih sayangnya Rasulullah, dengan berkat pesan-pesan yang ka lheueh disampaikan oleh Rasulullah kepada segenap umat dari awal mula hingga dengan ba'da kiamat, selama Islam dan iman itu masih melekat di dalam akal pikiran ingatan manusia, maka kebaikan akan terus berjalan di ateueh permukaan dunia. Termasuk asar bekasan daripada wasiat Rasulullah, geutanyoe di Rohul Mudi, Al-Aziziyah nyoe khususnya, dan juga tempat-tempat yang lain, terlalu banyak kasih sayang rahmatan lil alamin melalui perjuangan Baginda Muhammad geutanyoe rasakan setiap saat melalui tangan-tangan orang yang baik, melalui daripada punan kebajikan-kebajikan daripada orang-orang yang selalu hadir untuk memberikan perhatian kepada orang-orang yang membutuhkan sesuai dengan aturan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih yang tak terhingga kepada bandum para donatur di mana pun berada yang telah berusaha sekuat tenaga meringankan beban kepada kamoe nyang na inoe di Rohul Mudi, pribadi ulôn tuan, leubeh-leubeh dalam suasana menyambut hari Lebaran Idul Adha 1443 Hijriah nyang geutanyoe hadapi nibak kali nyoe, nyang insya Allah bak malam nyoe lé geutanyoe sama-sama tarayakan dengan sukacita, penuh kegembiraan, tabuktikan dengan bertakbir dari bunoe Maghrib. Dan insya Allah takbir nyoe tidak akan pernah geutanyoe hentikan selama mantong na nafah di dalam badan, selama mantong neubri kesempatan lé Allah hingga selesai uroe tasyrik nyang lhèe. Artinya, singoh, Senin, Lasa, Rebu, sampai seupôt Kamis, geutanyoe bandum nyang na malam nyoe ilèe khususnya, dan umumnya nyang trok singoh ataupun trok siat treuk, yang akan bernaung di bawah Ma'had Rauhul Mudi Al-Aziziyah, takbir lima waktu, salat lima waktu nyoe diwajibkan. Paleng kureueng 15 minit lheueh seumbahyang ban limong boh seumbahyang, han jeuet teubiet dari masjid keucuali seuleusaikan takbir lé. Meunyoe teukeudi hana neupeutih lé ureuëng droe na teuka tatem peugah, Nyan óh watée hana lôn peurumoh neutreuk, lôn piet mata hana lôn deungoe nyang droen peugah, bék neupeugah lôn hana sayang lôn keu ureuëng droen. Tugaih ureuëng droen neupeubuet peue atra nyang kamoe yue. Tugaih kamoe meupeubuet nyang han trok bak pikeran ureuëng droen. Nyoe lôn peugah bacut treuk na. Dramatis uroe raya kali nyoe bak geutanyoe. Artinya, teukeujot-keujot mandum manusia galak menghadapi Lebaran. Karena bak malam Lebaran Allah Taala menjanjikan kemaafan. Allah Taala menjanjikan rahmat yang besar. Jangankan bak malam nyoe, dari 1 Zulhijjah hingga malam nyoe, geunap lé geutanyoe trok bak malam ke-10, yaitu malam uroe raya. Ha, walaupun keudeh tanyoe na tadeungoe ureuëng nyang peugah, "Raman, bék kapeurunoe musala, duek." Ha, keunoe lom duek, keunoe lom. Ha, keunoe sampéng Bang Ded duek. Lagée aneuk geutuwoe ka peugah droe. Ha. Na tadeungoe bunoe na nyang ka meuuroe raya. Ha, dan bahkan kon meubunoe na nyang meuuroe raya baroe. Itu terserah. Ha, tanyoe nyang keunyoe payah tabeuet. Payah tabeuet, payah tameungerti, ngat taturi nyang teuh khilafiah yang dianggap jadi daripada syariat, nyang teuh khilafiah yang na anggap khata, tersalah daripada pandangan syariat. Ét baroe, kon bunoe, baroe. Gohlom na péng nyak keu tateubiet beuklam. Nyang keujeuet hana lôn peugah-peugah. Pajan tateubiet keudè, pajan takalon bajée uroe raya. Hana péng. Kiban lé tapeugah watée hana, memang watée hana, memang hana. Meunyoe na, alhamdulillah, hana tapeugah pih hana. Tapi tapeugah insya Allah Taala na. Pane sipéng Abiya, ka tateubiet beuklam tacok bajée, payah lôn peugah. Bak ureuëng droeneuh ngon doh tangani droeneuh. Ngon doh keubaikan gob. Nyang keujeuet keucewa lôn that. Watée ureuëng wét-wét hana mampu urusan nyoe lam lampôh dayah. Brigén teuh. Hana dit nyoe. Abéh péng. Tiga-tiga uroe raya. Saboh-saboh rumoh duafa tanyoe abéh péng keu bajée uroe raya. Meunyoe tapeugét rumoh duafa ngon ukuran ngon pergerakan BMU nyang kamoe tangani lawét nyoe meulalu BMU, WPU Peduli, tiga uroe raya hana kureueng bak saboh rumoh duafa. Meunyoe hana lôn bloe bajée keu ureuëng droeneuh beuklam, lheueh rumoh ureuëng gasien saboh deungon dua boh kama. Kon siribée pih. Nyang keujeuet neuboh-boh bajée neutiek-tiek, galak-galak ureuëng droeneuh. Sabe-sabe lôn peugah han kubloe lé teuh. Dan nyoe nyoe bit, nyoe ka tapeuleumah peuraturan bacut-bacut. Ha, sabab meunyoe hana lôn cok sikap, ureuëng droeneuh kira pura-pura main-main. Bék neupeusaban ureuëng droeneuh nyang ka ateueh 10 thon ngon aneuk miet 9 thon. Na aneuk miet mantong nyang mantong ukoran 9 thon, na nyang mantong 8 thon. Inoe bak geutanyoe, mangkeupeue tatueng manyak that kareuna na ureuëng tanggong jaweueb. Inoe dalam dayah na gurée-gurée nyang tem tanggong jaweueb, sehingga tatueng. Meunyoe lôn hai lôn peureumeun han teurumpok, han jeuet tajak tahu. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang ka 12 thon umu, beumuphom tanyoe ka rayeuk, bék peugét droe gét manyak. Lôn peugah bak Teungku Jai, dua uroe nyang ka u likot, neupeugah peungumuman siat bak grup Peduli Yatim Piatu Fakir Miskin Rauhul Mudi. Soe nyang na neubri keumudahan lé Allah Taala, tanyoe hana teurosoe, tapi 'et ka na peungumuman, ka roh geutanyoe ureuëng nyang ajak ureuëng laén bak buet keubajikan, kareuna peurintah Allah kon talakée keu pribadi. Adak talakée keu pribadi pisah di dalam agama. Teutapi lé geutanyoe taci amalkan. Allah Taala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Coba geutanyoe amalkan setiap saat kebajikan yang sangat-sangat neugalak lé Allah daripada perkumpulan para orang-orang yang beriman adalah dalam kelompok itu ada orang yang mengajak orang lain untuk bersedekah. Tadong geutanyoe keu ureuëng pakat, soe tuoh na ureuëng jok. Geutanyoe geubri pahala lé Allah kareuna ka taajak ureuëng laén, dan ureuëng laén juga geubri pahala lé Allah kareuna telah menerima seruan yang baik. Neupeugah lé Teungku Jai gét tapi ya. Lôn peugah bagai nyan, neupeugét peungumuman nyang bahwa tabuka donasi ala kadar. Seb han, taci mutang, asai ka na péng lé MBO. Nyang na péng beuklam, ya. Nyang kupeugah bahwa kah. Nyang na péng beuklam bak rekening Teungku Jai 12 juta. Saboh toko pih han seb, meunyo 12 juta. Nyan 'et Maghrib, hana lôn minah-minah, lôn duek inan Ayub nyan. Ha, bak-bak bungong nyan lôn duek inan hana lôn minah-minah dari Maghrib. Ha, ék lôn mumén. Pikiran. Peue tateubiet peue bék. Teukeudi meunyo tateubiet meutamah utang taju-aju peuki. Utang uroe raya baroe geulabeh tabayeue. Tapeuteubiet péng 50 juta dubnan nyang na. Jatah na. Kapah péng 70 juta keu malam uroe raya. Tapi payah tabayeue beuban utang tanyoe, rumoh nyang tamutang lam puasa nyang pat bak sagoe nyan. Nang keujeuet watée keuneuk bloe bajée uroe raya awak kah batat keuh? Tham-tham bék lôn bloe keuh. Sabab meunyoe lôn cok péng lôn bayeue yuem rumoh nyan karab glah. Dan meunyoe teukeudi hana lôn bi bu awak droe keuh dari buleuen puasa baroe, dari lheueh uroe raya sampai haji, ka glah. Nah ka teudub awak droe keuh ka peuhabéh péng. Nyoe treuk lôn jok keureutah siôn sapo, liyue kopi mandum bak Teungku Jai, ubena aneuk miet dapur umum. Lôn jok keureutah nyan siôn sapo. Ngat ka teudub dub na habéh péng, kadang meugatong bileueng that. Seulama 18 buleuen, awak droe ka peuhabéh péng kamoe inoe dayah Ruhul Mudi nyoe, keu pajoh-pajoh bu toe, kon kantin. Nang ka jeuet meunyo kawoe hana kalakée di meulimpah sakét até ku. Nyang mangat hana kutong peugah pih. Padub habéh péng seulama 18 buleuen, dayah nyoe karab 7 thon. Neucatat lé Teungku Jai baru 18 buleuen, kareuna tapeuudeb dapur umum lam 3 thon nyoe. Thon peurtama hana tacatat. Pakon hana tacatat, alah peue tacatat teuma seudeukah. Teutapi kareuna peureulée peumbukuan, ngat na keujelasan. Watée lôn mutang-mutang péng bak gob, ngat meuho-ho habéh. Lôn tuléh lah bak Teungku Jai. Oh, bak Jai. Ha, duek, duek, duek kan. Beutôi lu. Duek, duek simpan. Tapi tak ada. Neutuléh lé Teungku Jai dalam 18 buleuen nyoe. Padub habéh péng? 1,1 miliar. 1000 juta, tamah 100 juta. 1100 juta. Ka tamah bileueng? 1100 juta habéh péng dalam 18 buleuen. 1,1 miliar itu hanya untuk beli beras. Meunyoe tahargakan breueh-breueh bandum, Tahargakan minyeuk makan, campli, bawang. Man pakon habéh dubna Nabi ajai that goe, ka cibileueng padum droe keu ka pajoh. Kon pajoh le-le. Paléng-paléng sidroe nyoe lheueh uroe raya nyoe peugöt perubahan. Bèk batat-batat keu lé. Meunyoe teukeudi batat, lôn usen treuk lôn yue woe gampông beugi. Hana ka teuho tajok nyan, geuklik mak keu gampông. Jeuet keu aneuk kleueng trok gampông. Hana soe tulông teuk. Ci tanyong bak ureueng kantô sekretariat, nyoe lam siuroe 15 droe ureueng daftar droe uroe Hul Mudi nyang yatim. Watèe geutanyong lé ureueng kureueng mampu, Abiya, meunyoe aneuk miet hana mampu nan teurimong, jih kon yatim, kon mutui, tapi hana mampu, neuteurimong. Kadang-kadang lôn jaweueb meunyoe geutanyong bak lôn, lôn leubeh hana mampu bak droeneuh. Idroen peucuma na keuluwarga neulimong droe, ilôn 500 ilôn peugah. Boh peue lé meudawa ngon gob, ka hana peureulèe. Nyan kareuna na beuban cék ateueh ulèe teuh. Nyang peuglah beuban geutanyoe kon geutanyoe, Allah. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Orang-orang yang bertakwa kepada Allah, artinya ureueng nyang beulajar, ureueng mita ileumèe agama, oh, nan. Tanyoe kana ya, kau ini. Kita mau dalam. Ureueng-ureueng nyang na reuncana jak mita ileumèe, Allah Taala neubuka jalan takwa kepada ureueng nyan. Nyan gohlom bak kantin. Gata lôn peugah, hai, gata-gata. Awak droeneuh neupabéh péng lôn lam siuroe simalam 25 ribèe. Sidroe ureueng. Sidroe ureueng neupabéh péng 25 ribèe. Bak kantin 10 ribèe, bak dapu 15 ribèe, dua geumakan. Pajoh bu cot uroe ngon seupôt, nyan tabloe bu keudè, leubeh 15 ribèe. Tapi karena ka ramé-ramé, agak mudah. Boh inoe meunoe. Ha? 25 ribèe dalam sidroe ureueng. Ka takali 200 droe. 25 ribèe sidroe takali 250 droe ataupun takali 200 nyang na tiep uroe bak tông. Nyang na tiep uroe i dayah. Nyan hana takira meunyoe mandum na di dayah. Meunyoe bak data leubeh, 300 leubeh ka ureueng bak dapu umum. 373 droe data nyang lôn kalon. Padum? Ha? Meunyoe 200 droe siuroe paih 5 juta. Hana teukeujot ata nyan, dan kana teukeudayang pih Allah Taala bri. Man meunyoe siuroe 5 juta, sibuleuen 150 juta. Abang? 150 juta. Payah tatarék nafah payah. Nyoe kitab uroe raya nyoe. Nyoe lheueh uroe raya nyoe 20 uroe lheueh kacok bajèe uroe raya nyoe, 20 uroe treuk 70 juta lom. Paleng kureueng, leubeh na kureueng that. Keupeue péng 70 juta leubeh, Abiya? Keu kantô kitab barô, dari glah sa sampai glah nam. Ureueng glah nam na kitab kali nyoe nyang gohlom tamat tinggai geupeutamat nyan. Man meunyoe dub nan utang nyang péng nyang tapeuhabéh, pajan tareumpok bayeue utang? Kiban lé cara ureueng droeneuh? Nak meudeh ka hana neubayeue utang lôn, ka hana neubantu lôn, bèk neupeubatat droeneuh, meutamah susah teulaju-laju. Péng beuklam na keuneuk. Salah sidroe syedara geutanyoe nyang ka geujak meusaudara deungon geutanyoe. Nyan meuturi ngon lôn ban mantong. Artinya meuduek-duek meujieb-jieb kupi. Tetapi gobnyan ingin hadir berbagi. Na rezeki neubri lé Allah Taala. Meunyoe kamoe kheun Baudun ataupun Bos Udun, PT Sejahtera, Di Bireuen di Juli. Malam baroe neujak keunoe. Karena ka kalon mantong nyang dang keunoe malam baroe, poh 12 malam. Nyang pajoh bu ramé-ramé yub lampu nyan. Ha. Pajoh khanduri duek di tanoh. Neujak na tahu lom. Tanyong-tanyong teupeugah-peugah keu bajée uroe raya ureuëng droe beuklab. Kiban cara teuma dia hom bah. Takalon lé malam singoh. Beuklab, beuklab nyoe lôn peugah bak droe. Neutanyong bak ureuëng nyoe, thon nan geuh gobnyan nyang leungkap. Ha. Ngat tatu'oh lakée terima kasih keu Allah Taala. Tameudoa keu gobnyan. "Man lam yasykurun nas la yasykurullah." Ureuëng nyang hana tem terima kasih untuk kebaikan manusia, Allah Taala hana galak keu ureuëng nyan. Sabab Allah Taala mandum na neupeugét sabab dalam dunia nyoe, "Fatba'as sababa." Ikutilah segala sesuatu yang dijadikan lé Allah. Sabab tanyoe na lam dayah karena na gob. Nyoe beumuphom, kupeubeuet keu awak droe keu malam nyoe. Ngat gata, teukeudi hana-hana lé lôn. Lôn secara pribadi ka lheueh lôn seumiké ubé ék. Nyang bri geutanyoe Allah Taala. Peue? Pat glé. Glé Tuhan tajak lét bui tak duek, tak peuduek harta geutanyoe, tamutang ah. Meunyoe maté lôn, awak kah bék payah kawoe u gampông. Tameudoa bak sawét nyan beubagaih na boh. Ka hana jajan lagée uroe nyoe na makan, nyang ka beuet payah beuet. Meunyoe hana mandum payah mo lam nuraka. Lôn paksa droeneuh. Lôn mutang rata sagoe. Bibit sawét tamutang, baja tamutang. Ureuëng geubri. Pakon? Kon karena untuk diri pribadi. Untuk ramé-ramé. Nyan ngon sawét nyan teungoh kami ka peutheun ureuëng laén, ka peutheun droe, ka peutheun ureuëng laén. Tameudoa beugeubri raseuki lé Allah. Inan sabab raseuki paléng geujok lé Allah. Ha, keuna meuneumat. Meudoa bak Allah Taala beuyakin-yakin. Nyoe sibaru tamulai. 4 thon treuk peujuangan lam uteuen nyan. 4 thon treuk. Baru na iteubiet boh cék-cék. Nyan ngon boh sawét nyan teungoh ka bloe kitab ureuëng laén. Pakon ya u glé ya? Ka lheueh lôn tanyong bak dewan guru nyoe bak gurée-gurée droeneuh. Meunyoe maté lôn awak droeneuh hôi ba. Mandum klik, nyang jeulaih iyue woe u gampông. Pakon hana soe tanggong jaweueb. Lôn cok sikap seupihak. Hana kulôn musyawarah lé ngon dewan guru. Man masalah dewan guru tanggong jaweueb ngon hana pulang bak droe jih pih. Lôn hana pat kuat paksa tanya. Hadir untuk berbakti kepada agama Allah. Ubé-bé mampu, meurôm beureukat ileumèe, meurôm phom. Nyan awak droe keu calon-calon dewan guru. Beuklam lé Baudun neukirém péng neupeugah 18 juta. Neukirém péng dalam rekening, ha, bacut-bacut, bacut-bacut, neu-WA lôn dudoe. Abiya sang na itamong péng daerah 18 juta. Ata lôn lakée bak gob. Peue na abéh itamong peue hana, hana tapareksa that. Tapi ka lheueh geujak tarek beuklam. Na seudeukah gobnyan bacut, ha, seudeukah ureuëng laén na bacut sapat, abéh péng beuklam na meudub. Ét beuklam gohlom abéh 40 juta. Ha, ét beuklam. Tamah malam nyoe, tamah bunoe uroe, tamah malam nyoe. Nyoe ka 50. Pakon meutamah biya? Na ureuëng inong nyang tinggai inoe dayah cit. Óh lheueh nyan, na saudara geutanyoe nyang ban trok. Artinya ban bergabung dengan geutanyoe dengan kehendak Allah. Na Bang Abdun mualaf dan keluarga-keluarga gobnyan. Maka bacut-bacut sapo geumeujok-jok lé ureuëng nyoe, beuklam neuk 50 juta lom. Kan sabe-sabe kuulang that-that, utang gob meusineuk gohlom bayeue. Utang rumoh nyan gohlom tabayeue. Gadoh tabloe-bloe bajée awak droe keuh, meunyoe batat keuh. Reuloh keuh singoh. Ka khianat droe keuh di ateueh harta ureuëng laén. Ka khianat di ateueh seudeukah gob. Maka malam nyoe tayue duek lam seumeujid tayue wirid. Tayue teubiet beuklam, tapeuteubiet beuklam untuk ngat jeuet tabeuzikir malam nyoe dalam masjid. Meunyoe teungeut inoe keuh. Nyoe soe nyang teubiet that treuk kucukuk. Manyak ubit inoe lam masjid éh. Takeubi bacut-bacut, wirid gohlom kakheun meusidroe. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa hayyun daimun la yamut. Biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Gohlom kakheun meusigoe pih kadang. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim geuyue kheun 300 goe. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah geuyue kheun 400 goe. Bunoe uroe Arafah pih hana tayue tamong lam seumeujid, hana ka teupeue tamong, hana tayue. Padahai uroe Arafah na zikir droe nyang ka lheueh neupiléh lé para ulama. Geuyue baca seulaweuet Al-Fatihah. Óh lheueh nyan yue baca laqad ja'akum. Fa in tawallau. Na nyang peugah geuyue baca paleng kureueng lhèe goe. Lagak tabaca 330 goe. Hana tabaca nyan. Meunyoe lagèe nyoe cara neuteumike ureueng droeneuh, lôn peutrok neuk kali nyoe. Nyoe lagèe peungumuman nyang ka tapeugah trok, peungumuman uroe pré baroe. Ka ci kalon kali nyoe, ék pintoe rot kuyue dong ureueng. Teukeudi na nyang hana lôn peumah, maka ngon-ngon droen nyang leupah woe, nyang hana preh idin, hana preh pré, maka mereka tidak perlu lagi balik ke Rohul Mudi. Akan tagantoe deungon peumain baru. Tagantoe deungon peundatang baru. Siapa tahu mereka ingin menjadi orang-orang yang lebih baik daripada geutanyoe. Nyoe bèk watèe han kutueng treuk, kajak peugah peungumuman. Kajak peugah lôn hana kutueng lé droe, peue kutueng ureueng-ureueng that beutai keuh. Dan lé ureueng nyang na i luwa Rohul Mudi nyoe, lé ureueng nyang geukalon jarak jauh melalui media, ureueng nyan juga geutu'oh nilai pakiban pergerakan inoe. Meusidroe teungku hana mé geukalon meunyoe teukeudi ureueng beutat. Ureueng nyan geumita péng, pat-pat nyang jeuet geumita nyang haleue, geukirém keunoe. Meunyoe aneuk miet beutat pih hai geuteumike cit. Nyoe nyang na carông peudaleh lôn ka kuthé, batat hana tatamong peugah. Peue hana tapeurunoe? Oi peugah aneuk yatim si batat, ma aneuk yatim laén na geuh, yatim siagoe hana geuh batat. Bersabar dengan sekuat tenaga, taci paksa droe, tagusok dada. Maka jangan berbicara macam-macam, syedara meutuwah. Nyang hana muphom, neuwoe lé keunoe Rohul Mudi nyak ngieng kiban hi nyoe. Nyoe na padum-padum droe aneuk miet ka iplueng. Pakon iplueng raya salah hai, peuplueng céléng ngon ipu hai plueng. Nyoe ka kubuka rahsia. Icok céléng ngon ni. Hai memang aneuk miet. Jih cok, icok tangon ni. Jih aneuk yatim. Ngon ni pih yatim. Karena mandua droe aneuk lôn, nyan lôn kira lagèe lam rumoh tangga. Adoe phok céléng aduen, aduen peuplueng céléng adoe. Nyang tukang bayeue ma ngon yah. Ngat bèk dawa. Lôn bayeue lom ilôn. Nyan lagèe uroe pré tabayeue ureueng nyang geumadah-geumadah. Kan sabe lôn peugah, nyoe bèk na lé beurita geumadah jak lapor-lapor bak ureueng. Jak lapor bak gurèe nyoe, lapor bak gurèe jih. Ka lheueh ka rasa, ka lheueh ka ngieng. Man soe cabak that jaroe. Hai tanyoe tacok tagoi-goi, cok tagoi, huköm karma kan berlaku. Ilôn hana kucok péng gob inoe dayah, na kacok manok gob di gampông. Geubalah keunoe kadang lé Allah. Tapi meunyoe tajak keunoe tajak taubat, insya Allah Taala akan na kebaikan. Seumoga nyoe awak droen calon-calon ukeue, calon-calon ureueng baik ukeue, berterima kasihlah. Nyoe malam nyoe na perwakilan, na Umi Mulida ipat geuwoe di Malaysia. Bunoe beungoh ban trok keunoe. Geujak ngieng malam nyoe acara. Péng geutan sapu tan udeb lam rantô ipat. Ha, meuka aneuk droe kadang hana geujok lom. I ureueng-ureueng nyang na lam rantô, mama tanyoe, yah-yah tanyoe, abang-abang tanyoe nyang na lam rantô. Kon ka le that péng, meunyoe le péng ka geuwoe gampông. Mantong geuduek lam rantô beuti gohlom na péng, teungoh geupeusapat péng untuk bayeue bajèe uroe raya meunyoe na mutang. Andai kata, lam dua lhèe uroe nyoe glah utang nyan kadang trok ureueng geujak bayeue. Meunyoe memang terutang, watèe tapadek sai kidée treuk. Maka péng nyang geukirém lé ureueng nyan akan tagunakan untuk tabloe kitab barô. Kadang-kadang na ureueng wakaf neuk wakaf kitab tu. Padum yum lagèe biasa tapeugah pengumuman. Sabab meunyoe lôn sidroe hai. Nyoe peureulèe lôn bri thèe supaya terjawab. Awak droe cuma ka peuhabéh-peuhabéh mantong inoe. Kan hana pernah ka tanyong bak lôn. Abiya na le neupeuhabéh péng keu awak lôn watée uroe? Padub Abiya habéh péng droe tiep uroe kamoe? Percuma nyan bungong tayue siram hana katem. Nyan kan bungong lôn, bungong dayah. Ka jeuet ngieng bungong maté keu mata keuh. Keuneulheueh buet nyoe trok kumita ureuëng seumiram, kupeu-upah awak siram bungong, kupeudeuk awak kah, sabab nyan makhluk Allah Taala cit. Paki. Kubi bu siuroe sibatée, kubi keu bungong saboh watée. Jih kan makhluk Tuhan cit. Nyoe ék payah tayue ari dumpeue. Nyoe keu gurée nyang na malam nyoe inoe. Kalon keunoe ngon kubi tugaih meunoe. Sabab limong uroe treuk ka trok ibalek ureuëng keunoe dayah. Uroe keulimong ka aktif lom. Malam Sabtu ka taék beuet lom. Uroe Hameh balek, malam Jumat ka na ureuëng tameudalai, malam Sabtu ka ék beuet lagée biasa. Tulông peugét piket nyang jaga peugleh dayah. Toh-toh ureuëng, bék kayue pép-pép lôn sabé-sabé seutrok kon treuk. Gadôh kungieng ata-ata thot. Dan hana kuyue poh ureuëng lôn inoe. Lôn hana kuseumeupôh. Peue pasai tajak poh ureuëng batat, até batat tanyoe jameun hana gosoe poh teuh. Artinya, kalau seandainya wajar, sewajarnya, maka neuizinkan. Tapi meuhana tawajar bék. Nyang ureuëng droen nyang barô-barô, gurée-gurée barô. Até manyak ureuëng droen lôn hana kuseupôt ureuëng droen. Artinya lôn biarkan, lôn lewati. Tapakat beuet Yasin dalam masjid ngon ubah, ngon geubri akai gét lé Allah. Watée batat tayue meuseulaweuet ureuëng treb-treb. Ngon beureukat tameuseulaweuet lunak até geubri lé Allah. Tayue tueng seumayang sabé-sabé nyan ngon gét akhlak. Cobalah ubah diri sendiri. Bék ngon ipaksa lé ureuëng laén. Nyan keuh nyan, maka nibak malam nyoe, kamoe ateueh nama keuluwarga besar Rohul Mudi dan segenap para dewan guru nyang na inoe di Rohul Mudi, kamoe mengucapkan ribuan terima kasih kepada mandum para donatur di mana pun berada. Sampai ngon malam nyoe mantong na ureuëng kirém rupiah, walaupun semampu nyang gobnyan berikan. Ka han le nyoe singoh beungoh tanyoe na santunan aneuk yatim inoe masjid. Kepada aneuk-aneuk yatim nyang jek-jek, kepada aneuk yatim nyang ubit-ubit, nyang aneuk yatim dari Rohul Mudi, maka neutulông, yatim ubena biya, nyang yatim umu 10 thon miyueb ataupun 12 thon miyueb. Nyoe neutuléh nan, singoh beungoh awak nyoe tasanton sigoe ngon aneuk yatim gampông, lhée boh gampông, lagée biasa. Man aneuk yatim nyang ka rayeuk bacut bagi biya, nyan ureuëng nyan akan tasanton lheueh santunan awak nyoe, insya Allah. Nyoe nyang jelas, seala kadar baju lebaran nyang geutitip lé ureuëng Islam, lé ureuëng beriman meulalui lôn, nyoe malam nyoe lôn seurah bak ureuëng droeneuh. Seudeukah ureuëng nyoe kidée. Kadang-kadang saboh kidée geupeugah yum bajée bandum 4 juta 700, geuyue bayeue 4 juta tok. Padub lôn bayeue péng nyang ka lheueh geutuléh mandum 4 juta 700. Abiya jok mantong 4 juta 700 seudeukah kamoe. Mandum kidée jihnyan imeuseudeukah beuklam. Haji nyoe geumeuseudeukah, puasa baroe geumeuseudeukah. Na nyang óh watée ganjé meuseu teukeudi 11 juta. Padub mandum mata bak buet droeneuh nyang ramé meutamong 11 juta biya inoe. Man padub lôn jok péng. Ka lheueh geutuléh 11 juta. Abiya jok mandum ju ilée. Ka lôn jok 11 juta. Dudoe geupulang, 1 juta siteungoh, berarti geucok péng 9 juta siteungoh. Abiya nyoe 1 juta siteungoh, seudeukah kamoe ramé-ramé. Ureuëng nyoe dum ka geumeuseudeukah, kamoe meuseudeukah cit. Kamoe doa neuk keu ureuëng nyan beumudah raseuki geuh. Meunyoe meugantoe ureuëng meukat ijinieb nyan gohlom teuntée lôn kujeuet mutang, nyoe nyang keuneuk peugah bak droe keuh. Teukeudi meugantoe ureuëng meukat, hana mudah lé raseuki ureuëng nyan, hana geuduek lé ijinieb bak ureuëng nyang kajak cok-cok idroe keuh, nyan bak toko bajée, toko silop nyang ka tamong-tamong awak droe keuh, kajak cok, kacok bon, lheueh kacok bajée kapasoe lam plastik katuléh nan. Geujak gurée geujak peugét bon, bon nyan geujok bak lôn. Meunyoe meugantoe ureuëng meukat di kidée jinieb, gohlom teuntée lôn teujeuet mutang. Pakon? Gohlom meuturi, walaupun ureuëng laén juga akan geubi. Namphom mantong kupeugah, ho? Nah, Nyoe malam nyoe ka wirid, ka takeubi, ka meuseulaweuet. Nyang peutama keu droe, keu ma, keu yah, keu mandum-mandum, keu gurée-gurée bandum. Óh lheueh nyan, tameudoa bak Allah Taala beugeupumudah raseuki, beugeubri keukuatan dalam ibadat, beujiôh gobnyan ngon buet maksiat. Bandum syedara tanyoe, ureuëng syik tanyoe nyang ka geubantu tanyoe inoe bak teumpat nyoe, dan nyang ka geubantu ureuëng-ureuëng jak beuet bak teumpat nyang laén. Dan keupada mandum umat Nabi Muhammad nyang mantong dalam maksiat, beugeubagaih geupeutaubat lé Allah, beugeubi jalan keubeunaran. Keupada ureuëng nyang ka meuninggai, beugeupeuamphon desya lé Allah Taala ubena umat Nabi Muhammad nyang ka hadir keunoe dalam dunia nyoe. Dan tameudoa bak Allah Taala, beubeureukat iéleumé geutanyoe, beuna manfaat keu umat Nabi Muhammad. Nyoe ka ingat, dubnoe peujuangan gob ka meuthon-thon inoe lam dayah nyoe. Meunyoe ka plueng, desya rayeuk awak droe keuh. Beurkhianat di ateueh amanah Allah, meulapéh ngon takhianat di ateueh amanah nyang ka geutitip lé ureuëng. Kareuna geukheun lé ureuëng sabe, neuk ka beuet beuyakin. Abiya neupeugah bak awak nyoe masalah péng ka jeuet kamoe mita bacut-bacut sapo. Neupeubeuet awak nyoe inan bék neubi woe-woe gampông. Geuamanah lé ureuëng bak lôn meulalui api. Meunyoe ka plueng, nyan ka jeuet kuyue seutôt. Ka kawoe gampông, lôn yue seutôt. Man peue na paksa kamoe jak beuet Abiya, wajéb paksa ureuëng turi agama. Untuk geuturi agama wajéb paksa, meunyoe hana durhaka deungon Allah. Peugah-peugah beutat. Até meu'en-meu'en cit. Óh watée beuet-beuet cit, beujujur geutanyoe deungon Allah, beujujur geutanyoe deungon Rasulullah. Alhamdulillah, neuk mantong na ureuëng sayang teuh. Ka pike droe keuh na papa laén jak bloe-bloe bajée uroe raya? Meu'ah. Untuk ipajoh bu watée, na nyang payah jak dong seudeukah bak binéh jalan. Bi seudeukah bacut kamoe hana breueh i dayah. Neubi péng beu kamoe hana boh manok i dayah. Neubi péng beu kamoe hana minyeuk makai i dayah. Awak droe ka hana pernah. Lôn neuk jak meuraheueng bak ureuëng. Lôn mohon bak Allah, lôn yue meudoa bak awak droe keu lôn teubiet lôn, lôn theun jaroe. Kadang-kadang malée lôn cit. Kadang-kadang malée lôn bak lôn meulakée nyan. Kok ipike lé ureuëng macam-macam, tapi lôn boh malée. Demi awak droe keuh inoe. Maka jangan coba-coba menyakiti perasaan. Meunyoe ka khianati perasaan kamoe, bahaya teuh. Kecewa gob, zalim geutanyoe. Kepada ureuëng-ureuëng nyang menzalimi agama Allah, nyang menzalimi harta agama Allah, pulang bak Allah. Bah neuurusan keudroe lé Allah Taala hamba deungon hamba, bék taurusan lé geutanyoe. Tanyoe juga na salah teuh deungon Allah. Maka tameudoa beugeupeumaáh gob ngon geupeumaáh geutanyoe lé Allah. Siapa yang berbuat salah dalam dunia ini, maka kita juga pernah salah. Doakan kepada orang yang bersalah, semoga Allah Taala akan memaafkan geutanyoe sendiri. Nyoe keuh nyoe, di ateueh mandum muslimin dan muslimat nyang ka neutulông neupeufuih beuban bagi para yatim piatu fakir miskin, khususnya nyang na di Rohul Mudi Al-Aziziyah. Ha, nyang seubahagian nyoe ka geuék dalam masjid, seubahagian treuk mungkin na mantong di luwa, na nyang ka geujak keu dan lain sebagainya. Maka leubeh kurang nyoe nyang na di sinoe, na paket, na padum-padum boh, beuklam ka lheueh geucok mandum. Ha, inoe akan tabagi secara serentak dan neuk ka jaga pakaian nyoe beugét, bék ka tiek-tiek boh, ka peuduek beugét, ka sôk le ka sôk, mé kuto ka rhah, bék ka boh-boh. Ha, insya Allah Taala, perwakilan Dewan Guru dan juga Umi Mulida, na Bunda Lepat dan na Abu Suhaila dan rekan-rekan yang lain, na Bang Man nyang pat nyang dari Takengon. Ha, igat nyan ban mantong neujak keunoe baroe phon nyang intat aneuk miet keunoe. Na intat aneuk agam na saboh keu ngon geutanyoe inoe. Baroe-baroe trok igat nyan ka teukeujot. Gura koi dayah nyoe. Geukalon lôn teungoh sibuk lôn mita-mita péng. Hangop neuh. Berarti meunoe Abiya até karab uroe raya. Geuta'ot lé ureuëng nyoe, ka biasa abang. Teuka meunoe tapi. Ha. Dan igat nyan pih neuwoe dari sinoe treuk akan geucoba musyawarah dengan rekan-rekan nyang na idéh Takengon. Geumeuseudeukah saboh-saboh kaleng kupi sapo. Kadang-kadang na sit breueh meudua lhée boh sak. Kan ka phui teuh lom bacut treuk. Meunyoe gét akai geukirém ureuëng laén lé Allah, meunyoe brok akai akan geutôb pintoe bantuan nyan lé Allah. Semoga paham, semoga mengerti, semoga kita semua yang telah membantu ureuëng-ureuëng yang sedang belajar ilmu agama, insya Allah kepada muslimin dan muslimat, na lôn kalon nyang hadir nyoe pat bak acara nyoe, leubeh kureueng na aneuk mata nyang deuh nyoe pat sebanyak 460, yo, ka 472 aneuk mata. Meunyoe meuseudeukah sijuta, sijuta sapo, malam nyoe na péng 400 juta. Singoh beungoh glah utang. Ha, nyoe pai nyoe ka 800, 400, 480 neuk na mata, 500 neuk na mata. Meunyoe tameuseudeukah 500 ribèe sapo, na péng 200 juta, 250 juta. Bacut-bacut, bacut-bacut sapo, insya Allah. Insya Allah. Ha, wa anfiqu ala ma razaqnakum. Kita akan sama-sama membantu agama Allah. Bèk neujok-jok bak lôn. Teukeudi meunyoe neujak keunoe dayah neukalon jukeuron putra nyang payah neupeugöt, adak hana meurumpok ngon lôn hana peue-peue. Lôn cuma titipan di Rohul Mudi nyoe. Lôn titipan di Rohul Mudi. Artinya, hari ini saya memimpin di atas kepercayaan daripada gurèe-gurèe, kepercayaan daripada Abu di Mudi, kepercayaan daripada Abu di Kuta Krueng, karena lôn inan lôn beuet dua boh tempat yang resmi, dan kepercayaan daripada gurèe-gurèe banmandum, dan kami memohon dukungan daripada rekan dan sahabat di mana pun berada. Ha, dan kami memohon doa restu, doa yang tulus supaya kami istiqamah daripada guru-guru kami dan para sahabat yang ada dalam pesantren di mana pun berada. Doakan kami, semoga kami menjadi orang yang istiqamah dalam mencari kebenaran, dan semoga kita dipertemukan oleh Allah nanti pada hari kiamat di Yaumil Mahsyar di dalam penuh kesenangan dan kebahagiaan, dengan sebab diampuni segala dosa-dosa, dan insya Allah kita akan dipertemukan dengan rahmat dan syafaat baginda Nabi Muhammad hingga kita berkumpul di dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ha, ci duek keunoe blah noe tateukeubie ilèe, taucap, ha, selamat lebaran kepada mandum muslimin dan muslimat. Ha, duek inoe, Bang. Ha. Ha, keunoe keu duek. Duek keunoe lom. Ha, bagah-bagah ju ngon tajok bajèe nyoe. Ha, duek ju keu keudeh. Ha, nyang deungon bah meunan keudeh. Ha, nyoe ubat kubah. Ha. Rahman, tu'un kupiah. Ha, keunoe noe hai, keunoe blah noe duek. Ha, duek blah noe. Bèk keunoe meunduek. Jak ju rot noe hai. Rot nan ka jak. Peugah keu teuntra hana empat dong lé peugah. Cai pasoe na granat lam kolor lé ureueng. Nyang lagèe nyan cara kamoe prang, ireumpok buet igoe meuh lé ureueng. Ha. Kah, duek. Ha, keunoe noe duek. Ha, keunoe ya. Jak keunoe, keunoe, keunoe. Ngat tateukeubie ya. Taucap lebaran ngon inyang lé ureueng mantong nyan, jak keunoe. Keunoe ju. Ha, ya bibi nyan jak keunoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah, shadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundahu, wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Kami, keluarga besar Rauhul Mudi Al-Aziziyah, Jeunieb, Kabupaten Bireuen, pada malam yang mulia ini, dengan setulus hati mengucapkan kepada muslimin dan muslimat di mana pun berada, kepada ayah dan bunda kami di mana pun berada, kepada semua umat Nabi Muhammad yang ada di atas permukaan dunia, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maka sekali lagi, di mana ada khilaf, salah dalam berbicara, bersikap, memandang dan lain sebagainya, semua itu bisa saja terjadi karena hidup kita bukanlah orang-orang yang terlalu terpilih dan kita sudah menjadi orang yang mulia. Salah dan khilaf itu hal yang biasa. Maka pada malam hari ini, kami atas nama keluarga besar Rauhul Mudi Al-Aziziyah dan segenap para dewan guru dan segenap para guru-guru bantu, segenap para donatur dan segenap para muhibbin bagi lembaga ataupun yayasan Rauhul Mudi Al-Aziziyah atas kesalahan, kekhilafan yang telah kami lakukan selama ini. Pada malam yang barakah ini, pada malam yang penuh dengan kemuliaan yang Allah Ta'ala janjikan kepada kita semuanya, kami mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sekali lagi, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah. Ibadah kurban yang akan kita lakukan pada besok pagi yang mampu, insya Allah makbul di sisi Allah. Dan nanti pada hari kiamat akan digandakan balasan yang penuh dengan kebaikan fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cidang mandum, nyang ubit-ubit, tadong sabe-sabe ubit, nyang rayeuk, meunurot nyan ju. Kepada Umi Mulida dan Bunda, meutulông seurah kepada adik-adik nyang ubit-ubit. Nyang rayeuk-rayeuk geuseurah lé dewan guru, bacut-bacut sapo. Dan insya Allah, lheueh acara selesai, lheueh selesai acara penyerahan nyoe, sama dengan geutanyoe akan talanjutkan zikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagah-bagah, hai. Inoe bah na payah jôh-jôh that. Hai, banda. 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 Pui kah? Hai, peuet ka beli lôn. Hai. Pat gampông kah? Apa? Ciuroh na buah. Ha. Beudôh, beudôh, beudôh. Hai. Nyang dayah Cideng. Ha. Hai, keu keudong hai. Halo. Keu tunong. Ha, yau biet-biet lé. Deni? Deni, beudôh laju. Ha, geujok ibunda meuh hana bajèe deuk. Ha, dong. Ha, berarti, abang, abang, ci atô aneuk buah abang. Keunoe keu abang hai, keu tunong. Keu tunong. Patéh hai ka patéh komandan keu, hai keunan teupuk that treuk. Oi, keudeh keu. Ha. Ha. Ka. Hai Deni. Ho keu kepada? Beumeuhadab ju ngon bunda, han. Beumeuhadab ngon bunda. Abang, ci seutôt nyang na Deni deh. Nyang teuh. Ha? Nampak ah? Inoe tajok. Oke. Alhamdulillah, daripada YPU Malaysia nyang ka terkumpul 4.000. Ha, berarti alhamdulillah dari donatur YPU Malaysia yang sudah masuk dalam rekening Bunda Novita 4.340 ringgit. Bila dirupiahkan sebanyak 14.230.000 rupiah. Dan insya Allah ini hasil daripada kumpulan 34 orang penyumbang dan insya Allah akan bertambah lagi. Nanti ini sedekah, kalau seandainya masih dibutuhkan untuk baju lebaran akan kita salurkan untuk baju lebaran, dan kalau seandainya ada yang sisa akan kita kembalikan kepada pengurus dapur umum ataupun kebutuhan yang lain. Atas partisipasi kami ucapkan banyak terima kasih, semoga berkah dunia wal akhirah. Abang, abang, abang phon jok, oleh geujok ibunda. Hai? Oh, Umi Maulidah. Iron neujok ju, neujok iron na saboh. Abang, jok keu Sandi lé. Keu soe, keu Deni peue Sandi? Salam Andi beugöt. Salam mandua bang. Salam, salam, salam. Ha, geujok ibunda saboh. Ha, teurimong Andi. Cok, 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 cok. Nyan hana, hana bajèe. Salam, salam bunda. Ha, dah, Mak. Ha, neupeuingat that baroesa iwoe na, iwoe na lakèe idin nyan. Leubeh bak yatim piatu. Nyang ka raman tutong, raman bulut. Ha, nyang laén cit dang beurapi, hai. Nyang laén dang beurapi geumulai lé Abu Suhaila. Ya, hai. Deni, keunoe duek na. Keunoe, keunoe, keunoe. Tanyoe kalian na bajèe kah? Duek keunoe sampai habéh. Ha, tabi péng lom inoe. Ha, keunoe duek. Ha, Andi, keunoe ka duek. Ha. Rahman, keunoe. Ikah teuleumam-leumbam, teuleumam-leumbam, meuklam kuyusok silap cingklat dan kacau. Bunda narok tu, Bang. Abdul Rahman. Ha, ka, hai. Panggil cing kalon nan dia. Jadi ngak bagah kan? Meunyo meutuka andreuk ikalon nan droe. Waboh na na nyang teupo na na teupo. Cimeng keunoe na? Abi aturi. Bacakan selawat. Salatullah, salam. Salamullah. Bèk na nyang teubiet. Ié nyoe tapeugah. Ubena ié nyang peureulèe untuk ulôn takeubi, geuteubiet gurèe lom dak ulôn. Jak tueng seumayang, cok bajèe kubah nyoe, singoh beungoh jirawoe lé seumayang suboh, cok bajèe puwoe bilék. Hana peue jiteubiet, idéh bak pintoe rumoh jih teupreh. Ka beureh. Keudua, ho ni.